En við byrjum á Agnesi og Sigga og það er kannski rétt að við taka það fram hér í upphafi. Við buðum Reyni Traustasyni, ritstjóra DVF, að koma í þáttinn og hann ætlaði að koma fyrir í dag, en síðan hætti hann við síðdegis og sagði að það er að baki lægju ástæður sem ekki verið hægt að óviðráðanlegar ástæður, eins og hann orðaði það. En hvað viljið þið segja fyrst þetta mál ef við byrjum þér, Agnes? Þetta er svolítið makalaust mál. Þetta er algjörlega makalaust mál og ég verð nú eiginlega bara að fá að bregða fyrir mig ensku. Þegar ég horfði á þetta í gærkvöldi í sjónvarpinu þá hugsaði ég bara when shit hits the fan í sambandi við Reyni Traustason, manninn sem hefur verið að leggja fólk í einelti og stunda það mjög gurkunarlaust í DVF, að hann skuli með þessum hætti koma fram af því hann vissi ekki á upptökunni og ræja unga blaðamanninn sem hann var þó búinn að segja hefði staðið sig vel og ljúga upp á hann af því hann vissi ekki á upptökunni. Ég tel að hann Reynir Traustason hafi komið fram með slíkum hætti að honum sé ekki sætt og það hafi bara verið staðfest í dag á DVF vegna þess einfaldlega að hann lýsir því yfir að stjórnin styðja. Blaðamennirnir telja ekki ástæðu til þess að lýsa við trausti eða vantrausti en annar blaðamaður hefur sagt upp störfum augljóslega sömu orsökum í dag. En heldurðu að allt sem að þinn ritstjóri til dæmis eða þú hafið sagt í 2 manna samtölum núna síðustu mánuði myndi þola dagsljósi? Á milli mín og ritstjórans? Að tvímælalaust. Ég meina það myndi þola dagsljósi. Við höfum tekist á alveg heiftarlega, ég og ritstjórin. Aldrei sagt hluti sem að eru kannski ekki ætlaðir til birtingar fyrir alþjóð? Auðvitað höfum við gert það þegar það er 2 manna tal. Enda hvernig notaði drengurinn þessa upptöku? Það verður að horfa á það. Hann fór ekkert af stað með þessa upptöku fyrir en að Reynir Traustason er búinn að ræja hann og níða niður af honum æruna og hann notar þetta sem nauðvörn. Hann fer ekki af stað af fyrrabræði. Það er þegar það eru komnar yfirlýsingar frá Reyni Traustasyni síðdegis í gær sem að hann fer af stað og Reynir gefur sínar lega þarna yfirlýsingar í skjóli þess og góðri trú að það verði bara orð gegn orði af því hann hafði ekki hugmynd þessu upptöku. Hvað segir þú, Sigurður? Þú varst nú forstjóri í þessu fyrirtæki hér þegar það var mikið talað bauksmiðl og annað. Þetta er afar óheppilegt fyrir trúverðugleika fjölmiðla í landinu. Ég sef alveg yfir þessar uppákomu á DVF sko og skil nú svo sem ekki hvers vegna ritstjóri Dagblaðs fer að í einhverjar langar diskussjónir við blaðamann það hvers vegna einhver grein eigi ekki að birtast og það er eitthvað réttlætað fyrir hann, hann bara sagt hún er ekki birt. Svo einfalt ef hann ekki vildi birta hana. Klaufalegt hjá Reyni? Já, ég veist þetta náttúrulega bara stjórnarlegur disaster sko og ég myndi allavega hætta sem ritstjóri eftir svona uppákomu sko eins að trúverðugleikin er farinn og hann hefur þetta sagt að trúverðugleiki Blaðs er farinn og það er örugglega best fyrir DVF í dag að hann fari sko. Það var nú afskaplega lítill fyrir en nú held ég hann sé fokinn út í veður og vind. Það er rétt að taka það fram að því við buðum Reyni að koma eins og áðan kom fram að hann var að láta mér í hendur yfirlýsingu rétt áðan þar sem að hann segir að 2 manna trúnaðarsamtal sé varhugaverð heimild og í slíku samtali tali menn gjarnan opinskátt og segi jafnvel meira en þeir meini eða vilji sagt hafa. Í þessu einkasamtali við starfsmanninn viðhafði ég óvarlega ummælum nafngreinda einstaklingi í hita augnabliksins ég harma framsetningu þeirra og bið viðkomandi afsökunar, segir Reynir. Þannig að jafnframt talar hann að stjórn og framkvæmdastjórn Birtings hafi lýst því við hann í dag að hann njóti fulls trausts til áframhaldandi starfa sem ritstjóri DVF, þannig að hann virðist alltaf að sitja áfram í þessu starfi. Já, þeir gera nú ekki miklar kröfur fyrst að hann nýtur fulls trausts, ég verð nú bara að segja það. Hefur aldrei neitt svona gerst á Morgunblaðinu? Aldrei nokkuð tíma, ekkert í líkingu við þetta, ekkert sem að sko bara er eitthvað í þessa veru vegna þess að þetta er náttúrulega bara gjörsamlega galið að haga sér með þessum hætti og þar fyrir utan þá er nú Reynir Traustason í þessu einkasamtali, hann er að ljúga litla saklausa blaðamanninn sínum sem er nú reyndar ekki svo saklaus fyrst hann hefur vitað því að gera þetta til þess að gardera sjálfan sig af því það er greinilega fullkomið vantraust þarna á milli fyrst að drengurinn tekur þann kostinn að hljóðrita samtal án þess að ritstjóri hans viti þetta. Ég hef að vísu ekki heyrt svona ekki inn á ritstjórnum áður en allavega það hefur ekki verið neitt traust fyrir hendi en síðan er hann að ljúga að blaðamanninum af því að hann er að dylgja með slíkum hætti og ritstjóri sem leyfir sér að tala við blaðamann sem er búinn að starfa hjá honum í 5 mánuði og segir, hann er að lýsa athafnamönnum út í bæ og kallar einn þeirra djöful og svo
segist hann alltaf taka hann niður en og hann hafi yfirlýsingunni sem pönkast var á að senda honum. frá sér biðst hann afsökunar á Þetta þessu. er Björgólfur Guðmundsson og við höfum að vísu pönkast óumræðilega á honum, þannig að hann ætlar að taka hann niður. Ég meina, hvaða ritstjóri leyfir sér að tala svona og heldur sínu starfi? Þetta er bara ekki boðlegt. Og mér finnst til dæmis að Blaðamannafélagið þetta sýnir sér döngun og reka Reyni Traustason úr Blaðamannafélaginu þegar hann er að grafa undan trúverðuleika okkar allra með svona framkomu. Hvað segir þú, Sigurður? Reynir svaraði fyrir sig í gær og hann er óánægður með að RÚV hafi birt símtalið. Finnst þér eitthvað aðtöður til það? Nei, ég sé nú sjálfur sér ekki að sé verið að vitna með neitt trúnaðarsamtali. Auðvitað er þetta leynilega tekið upp en þetta var ekki nýtt fyrir en að tilefni var til og ég átti að svo sem ekki alveg því hvaða málsókn hann ætlar að hafa það á hendur RÚV og hvað hann ætlar að gera í þeim efnum. Þannig að þetta er svona svolítið, held ég, svona ofleikið þetta. Agnes segist aldrei hafa heyrt á svona lögðu. Hefur þú heyrt eitthvað þessu líkt? Þú ert nú vel inn í fjölmiðlum. Nei, ég hef aldrei heyrt svona. Ég meina, auðvitað er oft á tíðum hringt í eigendur og forstjóra fjölmiðla til þess að kvarta yfir hinn og þessum sem birtist og þegar það gerist í vinnutíð þá baði bara viðkomandi að hringja í þann sem hann taldi að hefði með einhverjum hætti vegið að sér ef þeir vildu gera það sko. Það verði ekki í mínu verkahring að ræða við blaðamannum eitthvað sem að hefði kannski... Sýnir þetta ekki enn og aftur og það er þörf að setja afskaplega sterk skil á milli ritstjórna og eigenda og jafnvel það þurfa að vera einhver lagasetning hvað það varar. Ég held að þú getur aldrei komið samskiptum ritstjórna og eigenda í eitthvað horf í lagarammasettum á Alþingi. Samskipti eigenda og blaðamanna ráðast bara þeim sem eru við stjórnvölinn annars vegar og þeirra sem eru hins vegar að skrifa. Það er, ef að hvor ber virðingu fyrir hinu þá er þetta allt í lagi. Já, ég held þetta sé í meginatriðum alveg rétt sem Sigurður að segja og ég held að þetta ráðist líka óskaplega mikið að því að menn sem eiga fjölmiðla, þeir verða að kunna að eiga fjölmiðla. Þeir verða að kunna að sætta sig við það komi eitthvað í fjölmiðlunum, jafnvel fjölmiðlunum þeirra sem að þeir eiga að hluta eða meiri hluta, hvað sem er. Þeir verða að kunna að sætta sig við það að fjölmiðlun þeirra, hann rýrnar í verði ef að hann er ekki trúr sinni sannfæringu sem að er náttúrulega að koma með upplýsingar það sem er að gerast og birta þær eins réttar og mögulegt er. Þannig að það er heilmikil kúnst að kunna eiga fjölmiðil. Við höfum örgulegt að heyra meira DFF-málið. Við skulum láta staðunum við það núna og fjalla aðeins það sem er að gerast í pólitíkinni, mögulega ráðherraskipti. Er þetta ekki bara nokkuð ljóst að það verði 4 ráðherrum skipt út kringum áramótin? Ég held að það sé ekkert ljóst. Ég held að það verði ljóst þegar að Ingibjörg Sólrún og Geir Haarde tilkynna mannabreitingar í ríkisstjórn. Hvernig blasir þetta þér? Ég held að þetta sé bara ekkert ljóst og hérna Getur þessi ríkisstjórn haldið áfram með sömu ráðherra? Já, hún getur alveg haldið áfram með sömu ráðherra fyrst að kannski ekki var brugðist við þessum vanda ef þetta er vandi á annað borð eins að það er ekki nóg bara að gera kröfum að skipta ráðherra sko, af hvaða ástæðu á að skipta ráðherra. Það er til dæmis mikið hamast á viðskiptaráðherranum og hann er sagður ekki hafa vitað hitt eða þetta. En menn átta sig ekki því sko, það er einhver lagarammi sem hann verður að vinna eftir og innan. Hann hefur til þess ekki með Seðlabankann að gera og þarf ekki verið daglegum samskipti við Seðlabankastjóra þannig að það er ekkert óeðlilegt að þessi ekkert að funda. Staðan gagnvart fjármálaeftirlitinu er sú að má ekki hafa afskipti af því. Það er bara einfaldlega þannig. Og svo er verið að ráðast á hann fyrir því að hann þekki ekki ættfræði Íslending og viti hver er sonur hvers eða hver endurskoði hvað. Þetta er bara svona einhver pirringur í gangi og menn halda að það muni allt batna að vera skipt út 4 ráðherrum. Þú ert nú augljóslega núna að verja svilaðinn og þetta er nú, þú ert náttúrulega alltof tengdur manninu til þess að geta komið fram og tala með þessum hætti. Maðurinn vissi ekki fullt af hlutum sem honum bara vita. Hann var óundirbúinn en það er ekki aðalega hann að sakast. Það er til dæmis við forystu samfylkingarinnar að sakast að hann skuli ekki hafa verið hafður með í ráðum þegar það er verið að funda með Seðlabankastjóra málefni bankana vegna þess að hann er bankamálaráðherra. Akkúrat þetta, er það ekki kattaþóttur samfylkinguna að ætla að fara að skipta út Björgvini og Þórunni Sveinbjarnardóttur umhverfisráðherra? Já, ég veit. Er ekki ábyrgðin alveg mikil hjá Ingibjörgu Össuri? Ég held að ábyrgðin er náttúrulega bara hjá forystumönnum ríkisstjórnarinnar vegna þess að við tökum bara glitnismálið að þá er það þetta komið
til vitundar bæði forsætisráðherra og utanríkisráðherra á fimmtudegi og föstudegi og það ekkert haft fyrir því að tilkynna samráðherrum í ríkisstjórninu málið fyrir á sunnudegi að þá Össur kallaður inn í máli klukkan 6 og Björgvin væri að vita klukkan 8. Þannig að það ekki hægt að láta þess að menn bera ábyrgð á því. En það náttúrulega akkurat vísbending Sigurður það þegar Björgvin bankaráðherra fær ekki að vita þetta fyrir klukkan 8 á sunnudagskvöldinu 5. október að hann nýtur ekki óskaplega mikils trausts í forystu Samfylkingarinnar og þess vegna miðað við hans framistöðu í haust þá ekkert óeðlilegt að Ingibjörg Sólrún velti því allavega fyrir sér að stokka upp. Já, hefur hún velt því fyrir sér? Já, held ég. Hún gaf það nú sterklega til kynna bæði. Hún sagði það nú bara í viðtalið í gær að hún hefði velt því fyrir sér og þá spyr ég, segjum sem svo að það yrði skipt út 4 ráðherrum, gæti það einhvern tímann orðið nóg? Það þarf að gera miklu meira. Jú. Að minni hyggju þarf að gera miklu meira. Ég alveg samfæri það hefur enga þýðingu að skipta einhverja 4 ráðherra í janúar byrjun eða eitthvað svoleiðis. Það breytir engu fyrir framgang þessara stjórnar. Nú held ég svona skapast sæmilegu friður störf hennar aftur og ég held að það sem að þarf núna það þarf einhver að fara að geta tekið ákvarðanir vegna þess að bankarnir þeir eru stopp, þessir íslensku bankar sem voru endurreistir. Þeir eru ekki að lána peningin í íslenskt atvinnulíf. Íslenskt atvinnulíf alltaf að sigla hérna í strand og atvinnuleysið á bara eftir að aukast og ég held að menn ætti nú svona einhenda sér í þá vinnu frekar en að vera að velta því fyrir sér hvort það sé að kippa einhverjum þingmanni úr Reykjavík inn í ráðherra eitthvað í staðin fyrir annan. Þeir þurfa að stokka eitthvað upp. Það bara nauðsynlegt. Takk fyrir komuna.